Ini gimana nih jadinya, ini tempat apaan sih, pada nggak nyambung, ini nggak nyambung, ini nggak nyambung, ini nggak nyambung, ini nggak nyambung juga. Aduh, gimana nih? Sabar, sabar, sabar. Jangan pegang, don't touch me, don't touch me. Bagaimana nih? Eh, ntar dulu. Jadi kita kebun binatang, mau nggak? Oh, ada yang kebun binatang. Kebun binatang. Mas, maaf, ini dari mana ini? Maaf ibu dan bapak, sebenarnya Tuti ini pasien kami kabur dari rumah Kenapa sih yuk? Mau marah-marah mulu lu? Marah-marah mulu. Ribet banget tuh orang, gue gedek. Ribet. Ribet apa sama temen lu aja gak punya pikiran. Oh, telepon. Bawel. Halo Yun. Yuk, lu udah ke salon belum sih? Ya Allah Yun, ini gue baru banget keluar dari salon. Rambut gue habis di blow kayak orang Korea. Gue juga udah pakai baju nurut kayak lu kayak orang Korea. Kurang apa lagi lu, ha? Mau gue sampai operasi plastik biar kayak orang Korea? Bawel banget lu. Ah, Lagi temen lu ribet banget. gue juga gedek banget, ribet banget tuh orang. Sumpah. Udah jangan berisik lu. Lu udah kayak kolektor lu telepon-telepon mulu. Cing. Halo Cing. Eh, gak suatu urusannya yuk. Waduh, kenapa? Pelan-pelan Cing, nyantai ngomongnya. Bye-bye ntar stroke ringan. Ada emaknya si Doni datang kemari, yang bocah nangis. Aduh, dia ngamuk-ngamuk, marah-marah. Kacau balau ini, bantuin gua lah. Lu kemari dah. Waduh, yaudah, tunggu situ deh ya. Ayo ke situ sekarang nih. Yaudah, Siapa? tahu teleponin gua mulu. Besok-besok gua ganti nomor dah. Iya. Biar sepi HP gua. Udah yuk aja lang. Ayo. Cepetan kita ke warung dulu deh. Mas, oh mas. Oh mas. Eh, Jabrik, sini lo. Sini. Saya. Dibilangin ngobrol aja. Aduh. Lagi ngobrolin apaan? Enggak, ini kita lagi ngomongin itu ngamuk ada apaan sih, Pok? Di dalam sampai bulu kuduk saya merendang dah. Merinding, merendang, merendang. Iya, merendang. Nah, tuh dia. Tuh ya, nih, emaknya si Doni lagi pada ngamuk-ngamuk di sono. Makanya gue bingung. Si Doni, Dia takut kali ngeliat muka Pok. Iya, bener. Enak aja lu Enak aja lu, sembarangan. Emang gua abang Dracula, ketakut. Gini aja solusinya dah. Pok, maaf nih. ya. Tahu kan, saya nggak ikut campur dah. Saya mau dagang. Iya, emang benar juga. Apaan lu gua ajak ngomong mau kemana lu? Saya mau dagang itu kan urusan Pok, bukan urusan saya. Udah ada kewajibannya, Pok. Iya, terus, terus, terus. Eh, lu mau kemana? Mau kemana? Udah, gitu. Ayo, cepet, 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 cepet. Udah, ngikut, ngikut. Gua hajar lu. Man. Pak Yanto nih. Hana, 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 Hana. Baru gua ngeliat pelanggan baru nih. Ah, udah pesan makan. Udah makan belum? Saya tadi pesan 10 mujer sambal lado sama soto Betawi. Iya. Hebat kan? Hebat. Pak Yanto. Jadi Siapa sih namanya? Hana. Janda. Iya. Bener. Lucu nih Pak Yanto nih. Iya, kebeneran. Jadi gini, Kenal Pak. banget sama gua. Pak, Ya. jadi gini. Ah, Saya mau beli tanah nih, Pak. ini tanah. Iya. Ya, kira-kira 10.000 meter lah. Ada nggak? 10.000 meter berarti sehektar. Ada Pak Haji Udin. Oh, Pak Haji Udin kenal tuh saya. Kalian Maaf. Ada aja Nelalerjo. Bukan, jangan digangguin. Ini Umi Doni. Ya, ntar dia ngamuk di sini gimana sih, Bang? Aduh, aduh. Ngaku janda. Allahu Akbar. Sok tahu banget. Emang udah lama ngobrol dari tadi. Aduh, kacau nih urusannya. Ini yang kerja sini. Oh, ini tunggu ya sebentar. Iya, Neng. Jangan ganggu. Lagi bisnis. Nah, Oh, lagi bisnis. lagi cari tanah. Emang nyambung, emang nyambung. Nona nyambung ngomong sama aku. So tau lu. Tuh, Udah kagak, udah pakai ganti nama Pak Yanto. dia budak. Jali dia jali bukan Pak Yanto. Jadi begini, kalau mau cari tanah kebetulan ada ayo lihat bisnis kita apa aja. Diki, Diki, lu bosan, lu bosan, lu bosan. Udah. Ayo, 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 bosan, bosan. Sono sama Doni, lalu bagaimana sih? Lu yang suruh bawa sono, ngapa jadi si budek yang bawa ke sono? Aduh. Panas banget ya iyalah. Aduh. Cing. Apaan sih lu emang cangcing-cangcing, bu celengan, cangcing-cangcing. Asik. Alhamdulillah, akhir lu datang juga. Kalau kagak datang tambah stres gua. Dari tadi bawel banget nyuruh orang dateng. Tiap dateng mukanya stres mulu. Kalau datang kasih senyuman yang semilek dong yang bagus, jangan sampai kusut. Lu nggak usah nyuruh-nyuruh encing gua senyum. Lu sendiri dong senyum dulu. Gua senyum aja dari tadi. Kenapa? Begini nih. Ini gua langsung the point saja. Tau nggak? Nih di sini nih urusannya jadi rancu, tau nggak? Lah iya. Bagaimana jadi rancu-rancu jadi bagaimana maksudnya? Nggak taunya dia ngamuk sama maknya. Waduh, datang kemari. Lah, tahu-tahu emaknya gini. Nama saya Miranda. Nyonya. Ya udah gue ikutin nyonya. Nyonya. Nah, mesen tuh makanan tuh 10 bungkus ikan. Oke, Wah, bagus lah begitu. Banyak berarti pembeli kita kan? Berarti dia Yang pelanggan. buntutnya yang kagak gue seneng apa? Bapak lu. Apa babe? Sama orang cakep nggak boleh naik jidat licin. Tahu-tahu dia bisnis tanah 10 hektar. Lah, pergi dia mandok bring aja. Jadi babe ngajak tuh perempuan pergi sekarang? Ya kan dia nanyain yang 10 hektar, bapak lu ngomong aja. Pergi dah, Ron. Neng Yati. Yati? Iya, Yati, Neng Yati kan? Bella. Bella. Siapa kita? Abis ngapain tadi? Keluar sama bos Babe. Bos Babe? Babe. Peci, budeg, Babe, bos, duduk. Yanto. Itu mah si Jali, Yanto ngarang nih. Tadi kebetulan abis ngapain sih jalan keluar sama Babe? Oh, abis bisnis dong. Jual beli tanah kali? Iya bener banget, kok tau sih? Wah, kalau gitu mah jual beli tanah mah, saya mah kecipretan lah kalau gitu mah. Udah pasti gede nih, duitnya. Tanahnya nih. Buat kamu deh, saya banyak tanah di rumah. Makasih banyak ya. Emang udah jarang saya makan tanah lempung. Kalau Babe yang ikut sama dia? Nah, ini dia jenisnya. Ini orangnya. Thank you. Oh, iya, silakan duduk. Nyonya maunya dipanggil nyonya ini. Nyonya. Yuk, panas aja buah-buah lu ngikut dia. Lino macam bening banget. Nah ini dianya, silakan. Bu Yung. Mira sabar. Bawaannya mau kemari. Oh, ini dia mesen nih, dia mesen. Mesenin 10. Oh iya. Ini pesenannya nyonya. Ini buat siapa nih? Lah, Ya, buat nyonya. aja orang buat nyonya, pakai nanya buat siapa? Lah, kan nyonya sendiri yang mesen, malah 10 dia baru datang juga. Lah gimana sih? Saya nggak suka ikan loh, apalagi pedes. Lah kagak mesen ikan ya, gimana? Tapi mesen ikan, kagak duit mesen. Ya udah, saya minta maaf kalau soal makanan nggak ngapa-ngapa dah. Nih sekarang saya mau nanya nyonya, saya mau nanya. Tadi saya dengar katanya nyonya pergi sama Babe. Kalau boleh tahu pergi kemana? Tunggu. Ini apa-apaan ya? Tadi saya di depan ditanyain sama Babe, sekarang sama Babe lagi. Saya sama Babe ada apa coba? Coba gimana? Nggak ada apa-apa. Ini gimana sih? Lah, Tempat gimana? apa coba ini nggak nyambung banget? Lah, siapa yang kagak nyambung? Situ yang kagak nyambung nih mantau sama Gimana Babe. sih? Saya nggak pesen di bak ini. Gimana sih? Tadi Kan abang Babe saya pergi dijual. sama situ katanya. Saya tuh nggak pergi sama Babe. Babe siapa sih nggak kenal sama Babe? Ada orang tuh. Tuh. Siang Bapak. Siang Mas, ada apa ya? Bapak pernah lihat orang ini? Bentar. Dik, tahu nggak kamu? Ini siapa? Lah, itu di warung ini ngamuk-ngamuk. Cewek yang tadi ngamuk-ngamuk ini inside of the restaurant of inside. Ya Mas, di restoran inside ya. Maksudnya di dalam restoran ada ini Ada saya di lihat. restoran. Di dalam, Pak. Sekarang, Iya. sekarang. Terima kasih ya Pak ya. Iya. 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 Ini berdua lagi gimana nih jadinya? Ini tempat apaan sih pada nggak nyambung? Ini nggak nyambung, ini nggak nyambung, ini nggak nyambung, ini nggak nyambung. Aduh, gimana nih? Sabar. Jangan pegang dong, touch me, don't touch me. Tadi dulu. Ayo kita ke kebun binatang. Oh enggak? Oh, ada yang kebun binatang. Kebun binatang. Mas, maaf, ini dari mana ini? Maaf ibu-ibu dan bapak-bapak, sebenarnya Tuti ini pasien kami kabur dari rumah sakit. Wah, kejadi. Kami mau bawa Tuti Wah, pulang. CCG ini. Cakep-cakep gila. Ada apa lagi? Apa lagi nih sedikit? Ini saya dikasih sama Yati. Yati, Miranda. Cinta. Wah. Namanya ganti tiap menit. Ya udah Pak, mendingan bawa aja deh ini kayaknya udah bikin kecoh. Pak, Udah bawa aja, tolong dibawa, Pak. bawa aja. Diki. Bawa, bantu dibawa. Tolong bawa, tolong bawa, tolong bawa. Udah bawa, Pak. Mau monyet. Oh, dasar lo. Oh, yang paling imut, yang gak nahan, bibirnya embut-embutan. Maksudnya cakep ya. Yang cakep, Apa sih? yang baik hati, yang suka menabung. Amin. Cing, makanya lain kali kalau nerima ya namanya pengunjung mesti baik, mesti ramah, hati-hati, jangan cuma ngeliat tampangnya doang, cakep nggak taunya ujung-ujungnya gila. Terus aja kalau gue mau teliti. Nah ini dia kagak boleh ngeliat jidat izin. Dia mau demenin tadi tuh sebenernya. Emang iya. Ngomongin orang gila, yang jadi orang gila. Apa? Kalau kita masuk kamar orang, udah biar aja jadi gila. Ya Lu jadi gila. digebukin sama orang mau lu. Jadi nggak harus gua doang. Diam lu ah. Dia Apa sih? Siapa? Si Yuna. Angkat aja besok. Yuna, sini gua angkat. Besok. Angkat besok. Angkat banget lu. Emang angkat apa sih? Emang begitu handphonenya? Cap gebrak. Halo Yun. Udah di jalan belum yuk? Penari latarnya udah dateng nih. Ya Allah iya bentaran gue napas dulu. Ya Allah napas aja nundut-nundutan disuruh cepet-cepet. Yaudah tungguin ntar gue ke situ dah. Dah. Begitu, lu ada acara apaan sih yuk? Itu biasa po, biasa kalau misalnya kita dapet job dari orang gak jelas nih kayak yang di sebelah nih temennya dia biasa bawel banget mulutnya, mulut mah saya rasa nggak ada satu tuh. Nggak tahu ribet Yaudah. banget saya diteleponin mulu. Ya nggak apa-apa, lu jalan ke sono dah. Yang penting sukses, lu berhasil Amin. ya. Acara ulang tahun itu juga. Aduh, ntar pulangnya bayar besek ya? Iya. Hah? Pesek. Besek. Mama, tadi Om itu yang bikin Doni nangis. Bener, kalian mencuci saya menangis. Ah, Enggak. Justru dia dapetin kecap di meja, jadi saya larang, dia malah nangis ya. Iya, tadi gitu ngelempar-lemparin kecap gitu, Bu. Permisi nyonya. Ada apa nih ya? Pokoknya saya tidak mau tahu. Kenapa kalian membuat cucu saya menangis? Begini nyonya, maaf ya. Ini Doni ngacak-ngacak di sini nyonya. Biasa itu anak kecil kalau nangis. Iya ngerti. Saya ingin ketemu dengan orang yang punya kafe ini. Maaf nyonya, sabar nyonya. Saya nggak bermaksud buat Doni nangis Iya, gitu minta nyonya. maaf ya, Bu, ya. Iya, minta maaf ya. Ada apa nih? Hah? Ada apa ribut-ribut begini nih? Ah? Hah? Nah, Bang Jali. Ah, saya yang punya warung di sini. Saya Nur. Nur. Iya. Waduh, gua kira siapa? Waduh, udah lama bener. Aduh, ini si Nur namanya. Ah, ini mantan gua dulu, lagi muda. Ya, ilah. Si teman sekolah. Abang saja. Ada apa nih? Ada apa nih? Ini Bang, tadinya Nur tuh datang sini mau marah-marah sama indek pegawai semua ini. Cucu saya nangis, dibikin ini. Sama... Kenapa ini bocah nangis begini? Ya. Iya, tadi kecapnya dipelepetin ke meja, Be. Namanya juga anak-anak, bocah lu kayak kagak ngerasain aja bocah. Bener Bang. Udah nggak apa-apa, nggak apa-apa. Salim sama Engkong. Aduh, sering-sering dong mari. Iya, Bang. Nanti kalau mau buka puasa kayak mau sahur, mari aja. Bang, ini kartu nama ayah. Nanti telepon-teleponan. Iya. Yuk Bang, pulang dulu ya Bang. Iya. Apa itu? Anak-anak lu dengerin gua mau ngomong. Iya. Tadi siap. Dari tadi juga. Sampai terulang lagi terjadi seperti tadi. Denger nggak lu? Iya. Ini tadi juga dengeran. Maksud gua mau ngomong begini. Kita sebagaimana pelayan, pembeli itu seperti bos kita. Kita harus layanin yang sebenar-benarnya. Tidak terkecuali siapapun. Yang mau gede, mau kecil, mau kelihatannya orang susah, mau orang kaya. Kita harus layanin. Pembeli adalah raja. Apaan lo? Pembeli adalah raja. Salah. Hah? Pembeli itu sebagaimana raja. Nah, tadi kan lu ngomong begitu, Kita harus Ngasno. layanin sebenar-benarnya. Lu anak kecil si Doni, untung lu nggak pukulin, lu nggak apa. Kalau pukulin gua sampai malu gue itu. Siapa yang mukulin Bang? Ada juga dia yang ngacak-ngacak di sini. Si Doni itu eyangnya itu dulu lagi masih muda tuh bekas pacar gua. Oh, pantas. Terus kalau si Doni cucunya gitu terus abang jadi belain dia gitu. Cucunya umpamanya dia marah-marah begitu dan dia marah kan gua jadi malu. Apa? Malu. Ini jadi gimana maksudnya abang? Jangan sampai terulang lagi ya. Agak. Enggak lah. Soal siapa tahu gua nanti deket lagi sama eyang. Oh.